Sígueme. Eju chemoirũ. Reikuaasérõ Ñandejára ñe'ẽ epyta orendive Pastor Toribio Franco oĩma nendive. Chemoirũna he'i Jesús, Sígueme he'i. Oiméramo g̃uarã nde ha'éma Jesús segihára ha remoirũma voi Jesúspe, reikotevẽ reikuaa ko'ã mba'e. Upéicha rupi, pe mbohapyha pe lívro Los Primeros Libros, hérava Levítico, aipota reikuaa ha'eha de leyes de santidad, sacrificios y purificaciones. Péicha, Ñandejára oheja iñe'ẽ ikatu hag̃uáicha nde ha che ha maymáva imoirũhára, oikuaa rupi pe Ñandejára oipotáva oiko hag̃ua upéicha, ojapo hag̃ua he'iháicha ha odesidi hag̃ua upéicha. Upéva ha'e lívro de Levítico hína, aníke nderesaráitei. Pépe reipekárõ upéva memete rejuhúta. Ha nde ha'éramo Jesús segihára, remoañeteva'erã ko'ã mba'e, pórke remoañetéramo, nerentendéiramo jepe tapeku'áre, el Espíritu Santo nembo'éta, ontendekáta nde, anína ejapurátei. Ndéko una vez pe oĩ entendepase ha ndaupéichaiko, kóa ko oguereko peteĩ proceso hína. Upevarã reikotevẽnte eguerovia, emoañete ha ereha'arõ. Ág̃ante Ñandejára nembo'éne taha'e ótro juru rupi, taha'e releéa rupi o taha'e rehendúva rupi. Ehendúpa reína, ani nderesarái ko'ã mba'e rupítei. Ñandejára oñe'ẽ ñandéve iñe'ẽ rupive. Ñande Ñandejára ningo ha'e peteĩ oñe'ẽva, oñekomunikáva, omombe'u hembipota, mávapa ha'e, mávapa ñande ha mba'éichapa jaikova'erã, mba'épa ja'e'arã, mba'épa omombe'upaiténgo ñandéve. Ambue árango ñañe'ẽma pe los diez mandamientos upévango he'ipaitéma voi ñandéve, no matará, no hurtará, no, no, ha umívango jaikuaapa. Ha jaikuaapa rupi ñamoañetéramo jajapo va'erã ndaha'éi la jaikuaánte va'erã. Pórke la jaikuaánte hague rehe, mba'evete ndoservíri, ñanekompromete katu. Pórke la oikuaa'ỹva ojapo la ojapóva ivevuive chupe hína la imba'e vai apopy. Péro pe oikuaapyre ojapóva ipohyive chupe hína, oikuaáma ojaposéi ojapo hína. Upearã che renduhára nde aipota reikuaa. Kóva ko lívro ñañemongetaha Levítico hérava. Péva ha'e de leyes, de santidad, sacrificio y purificaciones. Ko'ã ko ha'e libro histórico hína. Aipota reikuaa ikatu hag̃uáicha nde reikuaa rupive ko'ã libro mba'upépa ohai Ñandejára, ohaika Ñandejára. Porque la libro ojehaía mávape g̃uarã, mba'upépa ha ma'erãpa. Ah, pearã. Che ha nde ha opavave Ñandejára rayhuhára he'isegihára ikatu hag̃uáicha ñanembareteve, ñandepu'akave, ñandekatupyryve ha jahechauka hag̃ua Ñandejára mborayhu, poriahuvereko, hesape ha hesãmbyhy upearã. Upearã Ñandejára ohai ko'ã lívro ha ikatu hag̃uáicha ñande ñamoañete rupive ñande rekove iporãve hapykuéri g̃uarã. Oiméramo ñande ha'éma. Nde oiméramo erresivíma Jesúspe nde Salvadóramo ha'éma hína. Tereime reimehápe, tereho tupaópe tereho'ỹ, péro erresivíramo Jesúspe ha'e, ha'éma hína imoirũhára, ha'éma isegihára, ome'ẽma ndéve pe perdón pe salvación el día que nde remoañete Jesúspe nde Salvadóramo, eguerekóma nde pype nendive, egueroke, egueropáy, eguereha, egueru, tou tou ha hora la mano upéicharõ. Pórke nde imba'éma ha ome'ẽma ndéve pe tekove ijapyra'ỹva, hendive g̃uarã yvágape, mamieténa mba'eichaitépa iporã. Moõiko nde rejoguakuaa ko'ã mba'e, moõiko nde retopakuaa ko'ã mba'e. Péro péva ha'e peteĩ jopói, rregálo he'i oĩngo el apóstol Pablo. Rregálo Ñandejára ome'ẽva ñandéve jajeruréramo, ñamoañetéramo ha jarresivíramo Jesúspe ñande Salvadóramo. Upéicha oĩ la Bíbliape hína. Mas a todos los que le recibieron, a los que creen en su nombre, le dio potestad, eh, eh, ome'ẽ derecho de ser hijo de Dios he'i. Ha upe mboyvéngo ñande hijo de papá y mamá. Ha ya recibió Jesúspe como Salvador, ha'e hijo de Dios. Aparte de ser hijo de papá y mamá, ha'e avei hijo de Dios. Ha upéicha rupíngo pe hijo de Dios ojapokuaa ha ojapo porãkuaa avei heta mba'e pe iporãva. Pe hijo de papá ha mamá añónte ojaposepa rei la iporãva ndojapói, nosẽi chupe. Ehendúma, reikuaáma, ta upéicha, Ñandejára tanderovasa. Oiméramo ndeipytyvõ ko tembiapo, embohasamína ambuépe. Reipotavéramo péva rehegua, ehai WhatsApp-pe 0981 266 639.